amai umpinak ah a fim khomi thulamnak sungah kan um aw. Nitin Manna, 2020, December ni 22, tlawngkai ni hnih. Na puithiam sang maksak. Kan puithiam sang cu kan ṭonṭaihnak in theisak lotu a si lo. Kanmah vekin sualforhnak a phunphun a tong vemi a si. Asinain anih cu a sual lo. Hebru bung 4 cang 15. A caan caan ah na harsatnak sungah zo in a lo fehpi ti hi theih thei ding a har zet. Sawmhngirnak danglam zet na tonmi pawl, fimkhur zet ih na lehrul theinak pawl le sullam nei zet ih lo bomnak pawl cu zo in so theihfiang thei ding? Hmuhdan pakhat ah himi cu thukham hlun san lai ih puithiam pawl ih tumtahmi a rak si. Cuih Pathian ih hnaṭuantu mithiang puithiam pawl cu mipi pawl Pathian hnen ih hruaithlentu ding le Bawipa ih fimnak, a mizia le a lamzin khihhmuhtu pawl an theih theinak ding ih bawmtu an si. Asinain Jesuh leitlun ih a rat tikah puithiam danglam pawl thawn bang aw loin danglam zetin puithiam sang dinhmun in a ra a si. Anih cu a dinhmun cu famkim zetin a lo theihthiam. Ziangahtile nangmah le nangmah na thei awk hnakin a lo sersiamtu a si ruangah ṭha sawn in a lo thei a si. Amah cu ziangkim theitu, fimnak neitu a si ruangah na hmuhtonmi ziangvek a si hmanah lo bawm theitu a si. Asinain a ṭha bikmi cu Jesuh cu Pathian hnen ih a lo aiawhtu lawng si loin amah rori Pathian a si ruangah na ṭulmi zate neitu a si. Na ṭulsammi cu duhdawtnak thawn thluasuah lo pe ṭheutu a si. Duhdawtmi rualṭha, midang pawl cun an lo thlauthla ṭheu men ding. Asinain Jesuh cun ziangtik hmanah a lo tanta dah lo ding. Curuangah amah cu hawl awla a zaangfahnak bawi tokham ahcun fimnak le a zaangfah ngilneihnak cu luangliam in na hmu ngah ding a si. Bawipa Jesuh, ka puithiam sang na sinak parah ka lungawi. Ziang bantuk sawmhngirnak um hmanseh, ka zaam lo ding. Amen.